Marunda. Kampung Marunda. Marunda. Marunda, Pantai Marunda. Wah, sekarang tampak bersih rapi. Perahu. Marunda. Ya. Oh, mataharinya silau. Pas. Marunda di perahunya banyak. Marunda. Oh, perkampungan. Stasiun pompa air Bang Leo. Rapi sekarang Marunda. Pelelangan ikan. Oh. Kampung nelayan Cilincing. Ya, pelelangan ikan. Marunda. Ya. Perahu banyak. Perahu nelayan Cilincing. Marunda. Ramai ya. Bersih, rapi. Perahunya lebat. Mantap. Ya. Marunda Cilincing. Tuh, dapat ikan. Kampung Marunda. Abang tuh. Abang lari. Wih, serem tuh. Wih, berani dong. Bukan. Oh, nelayan Marunda. Oh, ikan. Ikan apa, Pak? Ikan banyak banget tuh. Oh, ikan. Ikan. Caranya tuh. Oh, abang. Oh, berani dia. Gimana itu? Kali baru. Banyak. Kan. Oh, baru jatuh. Oh, ikan. Caranya begitu ternyata cari ikan. Oh ya, cara nyari ikan Marunda.
Perahunya dorong-dorong. Perahunya didorong-dorong. Oh, ikannya banyak. Marunda celincing. Ada abang narik tali. Wah, kuat ya, super tenaganya. Oh, ikan marunda. Mau kemana itu dia? Oh. Nelayan. Oh, kalau no ikan. Ikan. Kelelangan. Kelelangan. Oh, ada bocah. Bocah. Jalan. Anak kecil lari. Cilincing, Marunda, Jakarta Utara. Karang rapi bersih. Oh, banyak orang. Dari mana dia? Oh, banyak banget. Woi, banyak. Oh, Marunda.